Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding, comment a nahin sei bang uva chu, income ve in nati uvin, koi pen a chu ham ti chu hile, Kuki channel ti hi hin ve in nati u chun kahin bol hin. Tin chi cha hi kahin upload na ajeh chu, channel khat pa chu tik le le ka upload got hin a. Tik le le ka upload got jeh chun, cha chu ka bol lou hin, cha hi kahin bol hin. Tin ka channel a thah nei le lungset ten like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipan masang ka min chu le Bunga hin ka kipan ka video ho bula kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Direct pan utin, cha hi hoiya che diu ham tile, ama channel a chu che diu hin a, Kuki channel khat, Social Blade na chu. Lut chai tente a profile hung doh in, a profile hung doh na hi amasa pen a hoi check diu ham tile. Chai screen a kahin pen, ana ve uvin lang. Thadou Kuki channel kitin a banner a chu Kuki channel YouTube tin KC ama lim ta koi in, ahoi in, a logo ahoi in. Tin le ipi ipi bol ji ham tile software langsang hin, video editing, sound editing, unboxing, education, online, offline, news, et cetera kitin na. Aboncha chu Kuki version a video kisem hi ti hi ihet diu hi cha kisun in. Kuki channel, do small things with great love kitin ahoi lheh in. Tin le anoi lang chun ga che le ha channel hi, Kuki channel upload video 1338 video hitan, subscriber 75.7K. Gan channel 100 ga lheh peh diuvin kahin tem uve loite ho. Then views country India type how to ti hin na full hin ima ipi pen ham vang kahe pon. Then le ita channel hin ham tile July 12, 2017 a chu channel hin hon he. Tin le estimate monthly earning hi ga ve leu hen. Cha hin pe bang uva hi che ata hi pon hi jong le ga sei lha, ga kisei le 101 dollar up to 1.6K dollar na chi lhakhat na hi up down chi he ti hi cha kipe in. Tin le hoi pe ata a i vet diu a le hoi pen a che diu ham tile views, video views for the last 30 days i vet diu. Hena cha hi, unit 10, 100, 1000, 10,000, 10,000 tam ta, I mean, cha hi hoi jat la diu ham tile 4 lakh views bou la diu hena. 4 lakh views la diu. Tile hoi a che diu ham tile calculator a che diu he. Calculator a hung lut jou tile 4 lakh views. 4 lakh chu ga koi ta di lang cha RPM lang ga kisei le RPM hi kong, direct ka sei thei pon na. Ijat nei ham ama hin RPM hi ema 30 chung lang vang chu hi ti hen na. Example a 40 in ga hisap leu hen. 40 chu, 1000 view a chu 1.40 dollar hung hi le, 1 dollar lhin na dinga chu ijat views ngai am te 3000 views hi le 1.20 na, 1.20 dollar hung hi kit le. Hi jong le 3 in ga hisap leu hen 1.20 dollar hung do di hin. Cha hi 4000 views a chu, ijat views ngai am tile, example a jo a 40 a chu 120 hung do le. 1000 views a chu 40 RPM hung do le na. Example a 4000, 4 lakh divide by 1000 a chu 4 le, 1000 a chu 40 le, 1000 a chu 40 le, 120 hin chu 3000 views tina hi na. 3000 views. 3000 views a i bol a le ama ijat hung do am tile 133.3 kiti na. Lang chu hisap dau te. 133 hi ga i dollar hi into 81 in ga hisap le hen Indian dollar a na. Indian sum a hi le 10,773 hi alhom pen a mu de hin a lhase a. Hi chu hin, ama income, YouTube income chu ijat chu hin a. Chu chu hin ka kipah in abula kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Tin ka channel thah nei le lungset ten like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipah.